Zoo siab ib tsoom phooj ywg kuv rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd hnub no kuv rov qab tuaj ntsib nej, kuv muab ib txoj khawv koob tuaj qhia rau peb kawm. Yog li ntawd leej twg nyiam kawm kuv txoj khawv koob no muaj lub npe hais tias txoj khawv koob tham hluas nkauj los yog tias ntes tej tsiaj qus qus tej ntawd los kom uas nws ncaw yus thiab nws nyiam yus thiab yus thiaj li ntes tau uas yooj yim thiab nws thiaj li los ncaw yus thiaj li ntes tau nws yooj yim thiab qhov uas yus tsis laj mus ntes muab nws caum caum tom tus fab toj tsua tej ntawd pos choj yus na yom. Yog li ntawd kuv coj zaj no los qhia rau nej, txoj no siv tau rau hluas nkauj thiab siv tau rau tsiaj, rau tej tsiaj tej txhu, ntes tej tsiaj tej ntawd. Ib txoj khawv koob no nws siv tau ntau yam tab sis rau qhov ntawm peb tus kheej peb tsis paub txoj kev siv hais tias nws yuav siv mus rau li cas li cas xwb, tiam sis ib txoj khawv koob no peb siv tau ntau txhua yam. Yog li ntawd kuv qhia ob yam siv no rau nej xwb. Es yog li ntawd kuv twb thaij duab thiab tsu duab rau qhov no lawm ces nej mus xauj kuv cov uas txwm ntawv uas kuv sau rau no na, ces nws zaj khawv koob nws luv luv li no thiab xwb yom. Kuv zaj khawv koob no mas nws muaj vib thim siv thiab, yog thaum uas koj siv tau lawm koj tsis nyiam ces koj thim tau na. Ho yog tias kuv mus pom lwm cov, lawv cov uas tso rau hauv YouTube no ces lawv tsis muaj vib thim thim os, lawv muaj uas chaw siv xwb tsis muaj vib thim thim ces thaum ntawd yus tham siv rau hluas nkauj thiab siv rau tsiaj txhu xwb ces kuj tsis luaj twg tab sis rau hluas nkauj ces tej zaum yus thim tsis tau ces muaj teeb meem thiab os. Tab sis kuv txoj no muaj teeb meem, yog li ntawd kuv los qhia txoj khawv koob no rau nej na. Yog ntawd nej saib zoo zoo hauv phau ntawv no nej thiaj kawm tau na. Xeev, xam, tais, mim, yaj, laij, laij, ngam, laij, txom, txom, mim, txum, xeej, yij, om, cij, zwj, leev. Nws hais li no xwb, qhov nej pom nyob rau hauv no na. Yog li ntawd kuv hais txog vib thim siv os. Thaum nej siv coj mus siv ntawd ces nej siv uas yog tias tus tsiaj tus txhu xwb ces nej nti qaub ncaug rau pob zeb ntawd tas ces nej hais zaj khawv koob no ib lwm tshuaj peb pas rau qhov ntawd os. Ces nej mam txawb, nej hais peb lwm tshuaj cuaj pas los yeej tau, ib lwm tshuaj peb pas tas xwb nej txawb mus lawm tau. Tus tib neeg ces nej nti rau nej txhais xib teg nej ntsia ntsoov, thaum nej hais ntawd mas nej ntsia ntsoov rau tus tib neeg los yog tus tsiaj ntawd. Es nej mam hais txoj khawv koob tas thiab nej mam tshuab tas rau ces nej mam nqa coj mus pleev nws los yog tias txawb mus kom tsawg nws, txawb mus kom tsawg nws ces thaum ntawd nws thiaj nyiam nej os. Ces kuv qhia no rau nej xwb na. Yog tias leej twg nyiam no los ho los kawm tau, tsis nyiam no los tsis ua cas thiab. Txuas ntxiv tom qab no mus kuv yuav qhia txog lwm yam lawm thiab, kuv yuav qhia txoj tshiab na. Yog tias leej twg los pom lawm no thov npaj siab txais tos kuv mus qhia txoj tshiab txog yav tom ntej. Kuv tsis tau paub tias kuv los qhia txoj twg tab sis kuv yuav qhia mus txoj tshiab xwb. Thiab leej twg nyiam kawm uas khawv koob nom tswv neeg nyiam no los kuv mam li qhia tau tom ntej na. Ok, ces peb sib ntsib li no xwb, muaj dab tsi peb sib ntsib dua nyob rau saum YouTube no thiab na yom. Bye. Rov qab hais ib lwm ntxiv na, noog zoo zoo na. Xeev, xam, tais, mim, yaj, laij, laij, ngam, laij, txom, txom, mim, txum, xeej, yij, hom, cij, zwj, leev. Li no xwb na. Nej sau qhov ntawd no ces nej yeej paub thiab nej yeej pom kuv twb sau rau no ces leej twg nyiam kawm no ces los kawm tau na. Ces li no xwb os. Kuv twb kawm ob lwm li no, lwm xub thawj ces thaum yuav hnov tsis meej tab sis lwm no ces nej hnov meej na. Ces sib ntsib no xwb os. Muaj dab tsi los peb mam sau ntawv los sib ntsib dua tom qab los lwm niaj lwm zaus na.